100 juta ya apa aja lah. HP harganya masih 5 juta, 1 juta ditawar. Ayo, ini siapa ya? Cukro dia? Eh, Salah. Siapa tompel? Tebak siapa? Wah, gua tahu nih. Kedua aja lu nggak tahu. Dari mana, Dul? Dari belakang. Datang apa ngaget-ngagetin gitu? Mot, tolongin gua apa? Tolongin apaan? Postingin HP gua ini. Ini aja gua belum laku. Pinjem HP, gua udah laku tuh. Pinjem HP. Gimana sih caranya biar kelihatan iPhone HP gua? Caranya? HP gua mah kalau foto juga ya, bisa gue edit-edit jadi kayak iPhone. Pegang Mot, pegang Mot. Lalu kenapa hitam, Dul? Udah diem-diem aja, yang penting mah posting Tar dulu, aja udah. tar dulu. Dus ada gak? Dus ah. Dus. Ada ya. Mana? Kalau dus lebih Ah, cakep nih, foto. ini baik pakai ini dulu Mot, pakai Nah, styrofoam. ini apa beda? Udah. Nih, jadi begini nih. Tuh. iPhone udah. Ini di iPhone ini ya, udah ya. Udah. Set. Biarin nih kita palkorin HP mah Lenovo, jualnya iPhone. Belakangnya belum. Mah iya, buset ya, HP-nya Lenovo. Udah biarin. Nah. Udah. Ini udah gua posting dulu nih. Sini gue posting mau cepet laku gak? Lalu udah gua kata-katanya gua ini soalnya kan 20 juta net. Kata-kata Pokoknya apaan? HP gua 20 juta net. Pokoknya palkor posting. Kagak nggak pakai janji-janji kalau mau gua mah sekarang COD. 20 juta net Lah. HP apa nih ini? HP boleh beli di Amerika sono jauh. Belum ongkos ya, belum apanya, belum upah rokok segala macam kopi. Ah, lu mah goblok, lu nggak tahu bisnis mod. Lu harus gua ajarin dulu. Bisa udah gila ya. 20 juta, belum naik pesawat. Pesawat berapa duit sekarang? Buset. Gocap aja nggak nyampe ini. Gocap. Nek lu beli sono di Lenteng Agung gocap mah boleh nyolong. Udah nih, pegang HP lu tuh. Ayo laku. Udah tunggu lu mau ngapain abis ini? Hah? Udah dimasukin. Udah, gua rebahan lu ngantuk, gua belum tidur. Udah. Udah ntar kalau ada yang minat bilang gua be, bangunin gua ya. Nah. Tuh muka lu tuh cuci dulu noh. Wah anjing lu. Lu ngaca makanya, ngaca pakai kaki gua nih. Lah. Lu muka lu cuci dulu. Eh. Goblok piara lu. Anjing banget sih Dul emang. Ah, bocah datang udah minta tolong. Temen muka gua. Udah kali ya. Gua ngaca dulu ntar. Dul, Dul, woi, woi, woi. Nih tuh, cepet kan? Gila. Angkat. Gua aja ngangkat. Ya, halo, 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 Bang. Gimana minat? 20 juta net nggak pakai nego-nego, Bang, nggak pakai nego-nego. Ini HP gua HP mantep, Bang. Jarang yang punya jarang. Langka. Heeh. Yaudah, yaudah. Srengseng. Ya, siap, siap. Srengseng. 20 juta, Bang. Berapa yang mas? Turun, Bang. Gua HP gua mana ini? masukin dulu, ayo, ayo. Pel! Awas, keluar, Pel! Tuh, tolongin gua tuh. Lu kenapa, Pel? Aduh, tabrak gua tadi barusan. Kabur lagi tuh orangnya tuh. Mau kemana? Aduh, bawa gua kayak kemana kayak? Aduh. Lagi terbilang ke orang. Kemudian kalau apa-apa ya. Bagaimana siapa? Gimana ya? Dul, sakit gua, Dul. Aduh, Dul. Aduh, nih, Dul, ya. Aduh. Ya, Bang, ya, siap. Saya di Bapuun, Bang, Bapuun. Ah, saya nggak bisa nyamperin ke sana, Bang. Saya nggak bisa nyamperin ke sana, teman saya. Parah, Bang. Oh iya. Oh, nyamper ke tempat ente. Oke deh, siap, Bang, iya, Bang. Oke. Kita nyala-nyalain nih. Tenang, Pel. Berobat kita, Pel. Berobat 20 juta laku. Orang ini. Bang. Iya, Bang. Duduk, Bang, duduk, Bang. Duduk dulu, Bang. Mana, Bang, HP-nya, Bang? 20 juta net. Waduh, Bang, ada duit tuh, Bang. Nggak ada panas minus di situ mah, Bang. Ya, retak variasi. Gak apa-apa nih, aman, Bang. Terus mantap, terus mantap. Waduh, kayak bocah yang tadi gue tabrak nih. Apes gue, menyet, menyet. Nggak, Bang, tukang mot, Bang. Santai aja, ini HP jadiin. Ini santai, Bang. Keluarin duitnya. Ya, jangan lama-lama. Duitnya, Bang, ya? Udah. Lu kayak yang nabrak gua tadi dah, perasaan dah. Dia nabrak lu, Bang. Iya, nabrak gua tadi, bangsat. Berani-beranian dia. Iya, gas aja udah ya. Woi, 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 woi. Mana lu? Mau mana? Mau mana? HP gua 20 juta. 20 juta HP gua. Bang, lu. Udah lu. Hei, hei. Hei, hei. Lu sehat, Bel? Aduh, Gimana? Lu nggak apa-apa, lu kok bisa bohong aja? Lu bohongan ya? Tadi gua Lu bohong ya. Ah, gua kagak percaya amat, gua temen lu ngaco. Alasan-alasan lu. Ah, sama aja lu. Malas gua sama aja lu. Lu ngapain jadi gua ini disalahin?